Hello, sakantikon rimchaksoa, ia gitalgipa video-na. Na·simangna anga namgipa koborrangko ra·bajok actor actress-rangni gimin. An·chingara film-osa nikaia, ma·sija. Sako bia ka·a aro demechik baitasak, depante baitasak, ukoba an·ching ma·sijamo. Uni gimin anga na·simangna iako ra·bajokne. Mithun Chakraborty-ni jikgipa aro depante demechikrangni gimin anga na·simangna talatgenne. Aro gital mande ong·genchim ong·ode na·simang sakantian subscribe ka·pabo aro like ka·pabo, share ka·pabo. Maina like aro share, subscribe ka·osa notification video ge·anti tarian na·simangona sokanggenne. Na·simang subscribe ka·pabo aro subscribe ka·on all step-atbo gisim plene. Unosa na·simangna video ge·anti tarian sokanggenne. Aro na·simangna indake talatna gita nangnikenga. Mithun Chakraborty-ni jikgipani gimin anga na·simangna aganatgenne. Mithun Chakraborty-ara sako bia ka·achim, uko aganatgen. Mithun Chakraborty-ni jikgipakode Yogita mingane, ia niatko, ia jikgipako niatko, ia noksik dakgipaniko Yogita minga. Aro uni depante demechik gimik sakbri dongane. Uni depantekora Mahakshi Chakraborty minga, Namishi Chakraborty, Usmi Chakraborty, Dismi Chakraborty mingane, gimik sakbri donga. Ian na·simang da·ode Mithunni gimin depante demechik aro jikgipani gimin talaha aro uiaha. Da·ode na·simangna changgipino dingtang dingtang actor aro actress-ni jikgipa aro depante demechikni gimin tarianggenne. Da·ode video changgipinona dontonganijok.